le ba ba re shoki a leboga o tla go ema pele ga lena le pele a fatlhisa modimo amen khutlo ya modimo ke a leboga ba gešo nna ke Motibane ka Sefane amen khutlo ya modimo ka le gae ke dula mo Madikoti ona mo Moletsi khutlo ya modimo ge ke bona ba bo Masegala bo Matšhou ke bo mma le bo Sesi amen ya modimo ge ke bona ba galayo ba ka go papa Matlotlo go papa Mabitsela ke bo papa ba o kirileng ge ke thoma ge ke be ke tswela ke tšhaba mo ke beng ke tšhaba gona ka tsenela mo go bona amen khutlo ya modimo e re ba gešo ke leboge modimo wa dikgaogelo wa o re bopa ka mo gare ga malwetse ka re ditlaišego a re bopa ra ba ra fitlhela ke letšatši la mmamotlhe amen khutlo ya modimo papa Maleka ntse a bolela mo a re kolobetse ka mo Potosane papa Maleka nna ke kolobetswe beke papa Maleka a kolobetswa beke ka mo Potosane khutlo ya modimo mara ka ba ka la modimo ra no felletša re sa le ka Potosane amen a kere ge modimo a dira dilo tša gage a ona wa tla mo phedišane nke bo direla amen seo ke sa se rateng mo bathong ke ya gore na motho nkane a tloile mo go nna a tse gore na wae motho o a tloile ena o ne o kwata re nkane a tloile mo nna a šala a palela ko go rapela ka baka la gore modimo a tere motho o mongwe a re a o thusa ko pele khutlo ya modimo e belele ge motho ola ile o thusa ko pele wena o šala o kwata ko mora o palela ko go rapela gore nakane a tloile mo go nna amen khutlo ya modimo e belele ge re be re tloa mo Potosane ga se ka o rata ga rena e no ba modimo a no re e yang le eng kwa le o thusa batho ba bangwe amen khutlo ya modimo ke a leboga batswadi ba le a tswa ntho engwe ke e ratang kudu ke e nkgatlhang kudu mmamotlhe amen ka thapelo ya mmamotlhe ke lentšu la modimo leo le tswa go la botsa batho gore ba direng e kgologolo mo go tsona Masegala e re ke le botseng wa bona polelo e la o tla ka modimo mmamotlha ya re opela gore ke na le modisa e di fetsa ka moka amen ge ke be ke sa nakwane la ke sa na le lena ge ke be ke le ka mo gae ke tlhatswa dietla go tsena mosadi o mongwe o fitlha ka mo gae o nkhumana ke tlhatswa dietla o dula mo bomma ba dutse mola o re a bomma gore mathoko wa tloela ke mošimane a etee mošimane a bomma ke nna ke etee o dutse mo gausi yaka le gore ke tlhatswa dietla ka poratše a dipo khutlo ya modimo e bele o tlo emela mo mathokong aka ra ema ra makala ke nna le bomma re le babedi ka mo gae ka makala ge re maketse ga ke tse gore o rarolotse keng a dijo a emelela a tloga khutlo ya modimo e le ka baka la sefela sa ke na le modisa fela e rile ge dilo ditla wa tataelo ya re batho ba tshwanetse ba opele ke na le modisa ba dukulu yo motso gabedi khutlo ya modimo e bele wa opela ke na le modisa ra dukulu wa motse gabedi ka bošo motho wa tlo emele mo lekgolang khutlo ya modimo that's why ke re ye kgolwe ke na le experience ya yone e ke e tsebang gore ge e opetswe ka mo gare ka ditsaelo ka moka ge e ka opelo dilo ka moka di fedile khutlo ya modimo mara ge e opetswe ge o ekwa o e thieletse le yone e rile ge nka feta mo khutlong ye leswitsi nka seke ka tshoga selo e re ka baka la gore ke tshepa modisa wa odisa ka leswae khutlo ya modimo e bele ya re ge ya ko mafelo ya re dira di ka ntho ya ke sa ya mono khutlo ya modimo e bele mara e kgolo ere mme ke tlo tlhola ka metlha ge ke le ka montlong ya morena haleluya khutlo ya modimo e bele re ba ga so a ke na taba tse dintsi tseng ka di bolelang le polelo ya bo papa Maleka ke e kwele ke no ba ke tlhagatsa ke gore ba motla re kopane
re rapetse moya wa modimo o boletse mo gare ka dithapelo tša rena ya ra gore seo re be re tlile go se dira ka mo re se dirile amen mara ye ke nyaka o e bolela ete ya le tshwantse le šale le yona ke gore tshepa modimo jale ka e se fela se re ke tshepa modisa khutso ya modimo e beleng tshepa modimo ka e se fela se re opela gore ke tshepa modisa yo a dišang ka leswai o re khutso ya modimo e beleng o re ga o sepela ke yena wa o sepetša mo tseleng ke yena o iša mo tseleng ya golo ge o sepela o se ka tshepa wena gore ke tla dirang o tse gore modimo o gona o tlo iša mo tseleng ya golo khutso ya modimo e beleng modimo ko o mogolo modimo ko o mogolo o tshwanetseng gore re mo tshepe ka dinako ka moka khutso ya modimo e beleng ge re be re theeleditše lengwalo le bolelwa fana ke kgatlha ke temana ya 21 e re ge ke thomile go rapela wa tswalela morongwa gabadiele ge re bolela ka gabadiele lentswe la modimo le re ke morongwa wa taba tša go rereša khutso ya modimo ge re bolela ka gabadiele re bolela ka morongwa wa o bolela taba tša go rereša o re ge ke rapela o tla mo go nna wa mpotša gore wena taba ya gago e tsweletse o sa thoma go rapela jale nna ke tlile ke tlile go tsebiša lentswe lana lela wena o be o iphorapora ka lona nna ke tlile go tsebiša gore marataba e golose ke tlile go tsebiša gore o tlhaloa ke dipono tša gago amen ge ke fela ke sepela le ba ke sepela le wena ke rena wena o la kolobetse wa modimo nkile a bolela le wena na ge le ore a sanke a bolela le wena wa ya sa bolele le wena mara o le ngwana a gage khutso ya modimo papa matshwao a o gone gore lena le le ka mogae le se ka a bolela le ngwana wa leng a o gone ge ngwana a gago a na le se sengwe se a tshedile e ka ba se se botse wa se sempe o tlile o mmolediša mara jale ge o le ngwana a modimo mara modimo ya se ke a bolela le wena o dire ga eng ka wena khutso ya modimo modimo o bolela le rena ba gešo ge a seno bolela le rena re o nyakano morao petšha lotho ge a seno lala boletse le wena bošio ka bošio ge o tsoga a o sa nyaka lentswe la modimo o nyakano o rena e mina eng o botse nomoro ya lotho khutso ya modimo a re tswe mo diponong tša rena a re tswe mo dinomoro tša lotho a re tswe mo dinomorong tša metšhaena mo diponong tša rena ge re sa ditlhaloganye a re botsiseng ba ba ka tlhalosang ge o sa kgoneng kota ma botse modimo gore ke e bone pono mara ke e tlhaloganya khutso ya modimo e beleng kota ma botse modimo gore ke letse ke kwele dipolelo mara ga se ke di kwešiše modimo o totlela ka bedi ya o botse ge a nyaka o fa no tshwele gore ke 37 o tabita ka 37 a ka sete ka polelo e nngwe khutso ya modimo e beleng o tela ka lepokisi gore tlhokomela o tatsena ka na kgovele wena ka bosuo tsonya ka gorena kgovele e re a o reng mola modimo a re o sa itlhokomele o tatsena ka na kgovele o wena o nyaka 16 mola ba re itlhokomela tsela tša o tatsena gaetso modimo ko o mogolo modimo wa babalela modimo o dira dilo tša gae ka nako ena ka o di dira ka gone khutso ya modimo modimo ga ona seo se mo palelago seo wena o bona o ka re se a o palela bile a se o robatše
modimo wa sekgona khutso ya modimo e bele le ge o ka lala se o robale le polelo ya modimo mo 2127 e re motho wa se dishwe ke morena baagi ba ona ba itapisa ka lefela le ge o ka gira ba security ba lala ba o letile mara ge modimo a se ona mo ba itapisa ka lefela ba tlhapetse ba uwe baba se se nyang bona ke gore a re bule re tshepile gore modimo o gona dilo ka moka tša re dirilane re di bee pele ga modimo ya modimo e bele bolela nngwe e potsopotse ke papa Maleka e re ge kwa go ja koo e re ge o ka re ge o rapela wa bona o ka re mo nngwe a di utswele ka botse ore dikarabo wa o di khumane ka botse bitsa bagolo ba thapelo ba tla ba o rapela ba o tlo temane kholosi ba o tlotse oli mo leineng la modimo ba o botse evangeli ya lentšu la modimo re na botse mo modimo re phela ka eng khutso ya modimo e bele mo go modimo re no phela amen ke boditse motho o mongwe ka re lena le a iphina ka gore le ra batho la re ba ska ya dingakeng ge le fetša la ja medical card la ya ngakeng a le ba botse gore se ka ya ngakeng ye iwang a ke re ka bona o tshwere medical card o tshwere card ya ngaka mara ge o emo pele ya rena gore se ka ya dingakeng teresweka khutso ya modimo ke re nna ntse ke itshepang kana ke e trete ya gore nna ge ke lwala ke a rapela ge nka re bolwetse bo bua sefole ke a ema ka letela a ntshara modimo ka gore ge e le gore tshwanetse ke tlotoga le ge nka yana ko ke tlotoga ge modimo a mpone o botleka o tla mphodisa khutso ya modimo e belele le bagolo bana a re tshepeng modimo ka dilo ka moka tšatši o ka lola kudu bana mma wa lola kudu wa bona re ya mona mo ke ya bana wa ba tshwana le nna o lala e se o khiele di ile ka lala e se ke khiele ke lwana e ba dilo lebelela lekgolo e ba dilo soma lekgola ka ke thatswa dietlabe ke fodile ke letse se ke khiele ke ile ka se khiele nto ke lwala ke re ba se ka toroba le bate khutso ya modimo ka re ke robetse se ke khiele ka rapela ka robala e se ke khiele ka lala ke fodile bošuwa ta uwe wa feta tšatši e ntle ba to soma lekgola khutso ya modimo modimo ko o mogolo bakeng mara e ke nna ke nyaka gore lebelele batho ba modimo a re theeletse dipolelo tša modimo gore barwa le barodi ba rena ba dilo lora diloro a bolele ka diloro tša lotho a bolele ka diloro tša metšhaeng o bolela ka diloro tša gore phediša mo maphelong a rena khutso ya modimo e belele ge re sa dikwešiši ya rena ke ba tlhatholole ge ba paletse go tlhatholola ge nka re o fitlha mo nna wa humana ke sa kgone o tlhatholola e re nakwane eo re kwatlame re rapele re kgopele modimo gore a o fe tlhathololo e kaone o tla ikwešiša khutso ya modimo e belele ka nnete ka morago wa letsatsi o ba mabedi o tlo o tlela abedi ka polelo ele ya gore ke be ke ria le ngwanaka khutso ya modimo e belele ke lebogile batswadi baka a ke na mantši botse ke o emela bue lebogo